hoff lefydd I ar faes y sioe, a mae'n ardal eitha newydd, sef y Pentref Garddwriaeth. Ruth, edrych yn iawn. Ydy. Mae'n long ceg Pentref Garddwriaeth. Ie, mae fe'n. Ond Ruth Bramley wyt ti. Ydw. A mae'n neis dy weld i, achos wyt ti'n dynes brysur iawn yma ar faes y sioe. Ie. Mae'n ardal hyfryd I gychwyn, dydy. Mae'n wledd i'r llyged, yn dydy. Lliw yn bob man, mae'n lysiau, ond esboniau ni wan, beth ydy dy gwmni di? So, ffarmiad nurseries dyn ni, a ni'n meithrinfa yn Llandysil, so ni'n tyfu planhigion a wedyn gwerthu nhw. Right, yn Llandysil mae hwnna'n tropical climate, ynddi? Tyfu pob beth yn Llandysil. Ie, bob peth. Mae dyn ni digon o polytunnels. A dyma ni rhag o'n bod chi ddim wedi dal yr enw yn fan hyn, a ti sydd wedi bod wrthi'n creu hwn. Ie, ni wedi bod, so oedd ni lan 2 dydd wythnos diwetha yn neud y 2 ardd fan hyn. Mae'n dipyn bech o amseru yn y job ma, siŵr, ac y meblodau yma'n gallu marw yn dydyn nhw, so ti'n gorfod cael y timings yn iawn, siŵr. Ie, absolutely. Mae'n rhaid I ni cael just yr amser iawn, fel bod nhw dim di mynd drosto. A faint mae hwn yn cymryd I greu? Dydd, so ni wedi hala 1 dydd yn neud un ardd a 1 dydd yn neud yr un arall. A ti'n prepio'r blodau I gyd ar wahân wedyn yn ardaloedd gwahanol. Ie, so ni'n tyfu nhw yn lle arall o'r planhigion arall, so mae da ni show tunnel just yn tyfu pethau i'r sioes. O, ffansi. A sôn am ffansi, mae hwn yn lefel arall wedyn. Beth ydych chi'n galw hain? Mae hynna'n edrych yn exotic o'n nadwy. So Saracenas mae rhain, maen nhw'n carnivorous, so maen nhw'n bwyta fel pryfed a pethau fel na. Maen nhw'n bwyta bobl? Maen nhw'n gallu os chi'n torri nhw lan digon bach. Maen nhw'n edrych yn sinister, yn dydyn nhw? Maen nhw ni'n dwlu arno nhw, ond sôn nhw'n tropical, mae rhaid I nhw mynd mas I fas yn y gaea. O, reit, oce. A beth sydd gennym ni'n mygu, mae'n ben llosgi fyna yn y canol? Ie, mae fe just yn dŵr gyda mister ar bennau sy'n neud ei mewn I fel mwg mist. Reit, mae'n cool, ydy o? Mae'n drawiadol dros ben. Hoff peth fi fe. Ie, mae'n dal llygad rwy'n, ydy o bell. A pwy sydd gennym ni, beth ydy o? Pwy di'r ddraig yma te? Dyma'r ddraig, blodeuwedd yw enw I. Enw perffaith. Fi'n dwlu arno fe. Blodeuwedd, ie, wir. O, gwych iawn. Ti nath hwnna hefyd? Na. Nage? Na, ffrind da ni oedd ni'n neud hwnna. O, reit, mae'n cool, ydy o. Se gennau fwy o jans o wneud hwnna yn e'r blodau, dwi'n meddwl. Really? Dwi'n well am weldio neu garddio. Faint ti wedi bod yn garddio? Holl bywyd fi. So mae dad wedi bod yn neud y meithrinfa ers cyn oedd wedi cael fi. So trwy'r bywyd fi wedi bod yn helpu mas ta pethau. A wrth y fodd? Fi'n dwlu arno fe nawr. O fi'n arfer cysau o fi'n dweud byddai byth mynd I mynd mewn I unrhyw beth I wneud â planhigion, ond fi'n dwlu fe nawr. Di byth rhy hwyr. Wch chi arddio bawb. Ruth, mae hyn angen dŵr well I fynd. Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn.